2021 hk'awꞈ, miˬ ha pa 7 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, htawˇ laˬ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 8, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 8. Jeˬ a ciˉ kaꞈ taˇ pfuhˇ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve jeˬ teˇ ceuˬ htaꞈ pfuhˇ taˍ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw hui htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ peuˬ. Haꞈ pehnˇ ve jeˬ ceh tiˉ pfuhˇ. Neˇ aˉ Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve, jeˬ maˇ cha ve lehˬ hpuiˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hpuiˇ teˇ ceuˬ jeˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve, chaw yaˇ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o teˇ ceuˬ lehˬ, jeˬ cawˬ taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jeˬ k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui shu htaꞈ g'a piˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shu ngaˬ hui htaꞈ piˇ-a laˇ ve, shu ve mawˇ ngaˬ hui geh cawˬ-a ve pa taw, ngaˬ hui shu htaꞈ g'a k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve, maˇ piˇ maˇ hpehꞈ, maˇ hk'awꞈ maˇ hpehꞈ, a yeˇ uiˍ jaˇ maˇ te maˇ hpehꞈ ve jeˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw yaˇ maˇ chaweh jeˬ cha ve pa taw, jeˬ g'a ponˬ tuˬ ceh tiˉ g'a coˇ caˇ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˍ laˇ ve tiˉ k'o, jeˬ a ciˉ kaꞈ taˇ pfuhˇ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve jeˬ teˇ ceuˬ htaꞈ pfuhˇ taˍ-oꞈ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve haꞈ pehnˇ ve jeˬ ceh tiˉ ngaˬ hui geh lo cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ pehnˇ ve jeˬ htaꞈ maˇ shaˍ shaˍ te leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve jeˬ htaꞈ ceh tiˉ maˇ ve g'a shaˍ chehˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui shu geh lo jeˬ g'a shaˍ chehˇ ve le? Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui meh shu geh lo ca chiˇ ca ngaˍ caˇ chehˇ ve le? Ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ chiˇ caˇ ngaˍ caˇ ve chaw maˇ heˆ. Shu htaꞈ chiˇ piˇ ngaˍ piˇ g'a ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve kaꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui meh g'a chiˇ g'a ngaˍ caˇ leh shu geh jeˬ cha taˍ ve chaw hpehꞈ ve le? Chi ve lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ. Teˇ maˬ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ paw sha la tuˬ te gaˇ ve pa taw, paw sha la tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peuˬ shu geh jeˬ chiˇ leh kanˉ te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ puiˉ maˇ cawˬ, aˉ laˇ maˇ cawˬ, shu hk'e le paw sha gaˇ ve, shu hk'e le hpehꞈ gaˇ ve pa taw, jeˬ chiˇ-a leh kanˉ te ve, maˇ te puiˉ ve pa taw shonˇ peuˬ leh jeˬ cha ve, paw sha la gaˇ ve pa taw jeˬ cha ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, nawˬ haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ kuiˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, ca chiˇ ca ngaˍ k'o, jeˬ ponˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve pa taw shu geh ca chiˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 37 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 21 te leh 26 hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ peuˬ g'aw gaˇ ve yoˬ. 37 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 21 te 26 hk'aw lo, haiˬ ve chaw lehˬ shu geh ca chiˇ ca ngaˍ ve htawˇ, maˇ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve chaw lehˬ hk'e le piˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ taˍ ve chaw hui lehˬ, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hkeu ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw lehˬ, g'aꞈ k'oˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, chaw teˇ g'aˇ yawˇ k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ beˆ maˍ piˇ leh, yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ. Yawˇ paiˍ ve htawˇ, oˇ kaˬ lo ceh tiˉ chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ cawˬ tu piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ chi beuꞈ mawˇ la peuˬ leh, ngaˬ g'a teꞈ chehˇ ve mawˇ peuˬ. G'uiˬsha chiˇ baˬ taˍ ve chaw daꞈ ve chaw htaꞈ ngaˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ mawˬ jaw. Maˇ heˆ k'o, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ ca lawˬ caˇ toˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ maˇ mawˬ. Yawˇ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ shu htaꞈ hk'e le chiˇ piˇ ngaˍ piˇ chehˇ leh, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ bon uiˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui loˍ kuiˬ cawˬ leh shu geh g'a ca chiˇ g'a ca ngaˍ-e ve k'oˆ a laˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon maˇ naꞈ-o ve hk'e le cawˬ kaˬ lo Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve chaw, oˇ ve chaw G'uiˬsha teˇ pawˆ kaꞈ maˇ chiˇ baˬ. Shu geh ca chiˇ caˇ ve chaw kaꞈ maˇ hpehꞈ. K'o, yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ca chiˇ ca ngaˍ ve chaw maˇ hpehꞈ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve. Ca taw ngaˬ hui shu geh lo ca chiˇ ca ngaˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve maˍ laˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o ngaˬ hui a hk'e le g'a ve pa taw, chaw yaˇ geh naˉ chi hpaˇ geh chi ma geh ca chiˇ k'o yawˇ chiˇ la puiˉ jaˇ ve, a hk'e le g'a ve pa taw chiˇ ve teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, chaw htaꞈ ca g'aˇ va ve, chaw htaꞈ ca cuˇ ve, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ g'a tuˬ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ te baˬ gu tuˬ awˬ pon, awˉ lawˉ peuˬ chaw htaꞈ ca cuˇ leh yawˇ geh lo cawˬ ve hpu aꞈ yuˬ a leh ca chiˇ leh gu daꞈ a, gu baˬ a dawˇ ve, Chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ maˍ laˇ ve 146 pawˆ ve Chiˇ mvuh nawˬ taweh shehˆ leh awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ htaꞈ g'a ca g'aˇ va ve lehˬ, awˬ bon maˇ cawˬ. Chi ve awˬ hk'aw leh ngaˬ hui shu geh maˇ g'a chiˇ tuˬ maˇ g'a ngaˬ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va tuˬ, G'uiˬsha geh chiˇ tuˬ ngaˬ tuˬ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve awˬ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma pa taw ca chiˇ ca ngaˬ tuˬ loˍ le. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4:19 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ k'oˆ ve aˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te ve, ngaˬ hui hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha piˇ laˇ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui shu geh ca chiˇ chehˇ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ taˍ ve bon maˍ ve le, 28 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo, shu geh ca chiˇ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ piˇ, shu htaꞈ chiˇ piˇ ve chaw hpehꞈ piˇ g'a hpehꞈ, hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ shu geh lo jeˬ cha ve chi shaˍ tiꞈ te leh dawˇ nyi tuˬ kaꞈ loˍ la ve law. Ngaˬ hui loˍ k'o, lawˬ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ maˍ taˉ laˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo, lawˬ loˬ, lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ. Caˇ loˬ, caˇ k'o mawˬ tuˬ yoˬ. Yehˬ miˉ htaꞈ htawˆ loˬ, htawˆ k'o hpaw laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hpawˇ lo loˍ kuiˬ cawˬ la k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha geh ca tuˬ ve, chaw yaˇ chaw chaweh naˉ, awˬ pa teˇ g'aˇ awˬ yaˇ caˇ tuˬ lawˬ k'o, haˉ pui shiˍ yuˬ piˇ tuˬ laˇ. Ngaˇ lawˬ k'o vuiˬ yuˬ piˇ tuˬ laˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ ve awˬ pa awˬ hk'aw leh, nawˬ chaw yaˇ aꞈ kehˉ daꞈ ve G'uiˬsha geh lawˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha geh lawˬ tuˬ leuˉ ve le naˍ maˇ shiˍ le ngaˬ hui teˇ hpaˍ. G'uiˬsha geh lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui shu ve jeˬ htaꞈ maˇ chiˇ tcuh gaˇ le k'o, shu ve jeˬ htaꞈ ngaˬ hui ca chiˇ ca ngaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve ha lehˬ tuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ mehˉ k'ai ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ 22 awˬ taweh 7 awˬ hk'aw lo, haˍ g'awˇ ve chaw lehˬ paw sha ve chaw hui ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shu geh lo hpu ca ciˇ ve chaw lehˬ, hpu chiˇ piˇ shehˍ hpaˇ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui awˬ jeˬ cha k'o, jeˬ cha ve hpaˇ ve awˬ ceˬ ngaˬ hui hpehꞈ k'ai-oˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw leh chaw yaˇ ve awˬ ceˬ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ. G'uiˬsha ve awˬ ceˬ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh gaˇ leh, G'uiˬsha geh ceh tiˉ cha tcuh gaˇ ve, haꞈ pehnˇ ve jeˬ ceh tiˉ cha tcuh gaˇ ve, chi pa taw ngaˬ hui jeˬ teˇ ceuˬ cawˬ laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ maˇ g'a-o. Shu ve awˬ ceˬ g'a te ve, shu hkawˇ g'a na ve, shu ngaˬ hui ve ha lehˬ tuˬ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ mehˉ k'ai ve yoˬ. Chi ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu geh ca chiˇ ca ngaˬ leh g'a ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ tcuh ve awˬ lawn, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ, nawˬ htaꞈ caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ tcuh laˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve, nawˬ paw sha la ve nawˬ kanˉ te ve htaꞈ pa taw maˇ heˆ, G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw yoˬ tehꞈ Laˇ huˍ ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ jeˬ maˇ cha tuˬ te laˇ g'a ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, jeˬ maˇ cha ve lehˬ hpuiˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, shu geh ca chiˇ ca ngaˬ leh, jeˬ cha vaˇ cha taˍ leh maˇ ha lehˬ leh maˇ pyawˬ leh, g'a hkeuꞈ leh, nyi ma maˇ sha ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui cawˬ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve haꞈ pehnˇ ve jeˬ teˇ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui geh lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ shu htaꞈ shaiˍ tuˬ ve jeˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ g'a shaiˍ tuˬ ve jeˬ cawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a shaiˍ tuˬ ve jeˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon, ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ g'a shaiˍ piˇ tuˬ ve jeˬ cawˬ taˍ ve. Chi pa taw nawˬ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ a hk'e liˇ taˇ yehˇ baˬ. G'uiˬsha awˬ pon jeˬ shaiˍ ve hk'aw lo hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve. Nyiˇ maˬ, ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shaiˍ tuˬ cawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan hkanˍ suh laˇ ve pa taw, nawˬ a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'e le hpehꞈ piˇ. Ngaˬ Pawˇluꞈ suh peuˬ, chi beuꞈ ngaˬ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yoˬ, ngaˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a shaiˍ piˇ tuˬ ve jeˬ cawˬ ve pa taw, teˇ nyi le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ, Heˍlaˍsaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a shaiˍ piˇ tuˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ jeˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Shu htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ nawˬ maˇ maˍ piˇ sheˍ k'o, chi nawˬ cha ve jeˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shu htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ haˉ maˍ piˇ. Ngaˬ hui htaꞈ hpu laˇ ve, paw laˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e ve awˬ bon ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve pa taw, awˬ pa awˬ e htaꞈ g'a shaiˍ piˇ tuˬ ve jeˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ e htaꞈ pfuhˇ toˇ a leh, awˬ e htaꞈ cawˬ nawˉ gawˇ hk'aw lo naˆ toˇ tcuh a leh, awˬ e loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ te caˍ te taw piˇ-oˬ kaꞈ, awˬ e ve cuˇ te paˇ hpu ceh kaꞈ jeˬ shaiˍ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ maˇ leuˉ tcuh gaˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ, awˬ pa ve kuiˬ tawˆ a ve, awˬ pa ve uˉ hkuiꞈ tcuhˉ a ve awˬ pa ve, nawˬ hk'aˬ ma awˬ pa ve htaꞈ nawˬ awˬ pa htaꞈ daꞈ ve te piˇ, vuiˬ piˇ vuiˬ piˇ, hk'aˬ ma te piˇ kaꞈ te piˇ, nawˬ pa ve kuiˬ hpfuhˇ ceh kaꞈ ngaˬ hui shaiˍ maˇ g'a. Awˬ pa ve kuiˬ, awˬ e ve cuˇ g'uiˬ ngaˬ hui shaiˍ maˇ peuˬ taˍ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ shaiˍ chehˇ cawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ k'o, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ ve jeˬ htaꞈ shaiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ shiˍ, teꞈ chiˉ maˇ na g'a, teꞈ chiˉ maˇ puiˉ shiˍ htaˇ, shiˍ la tuˬ, na g'a tuˬ, puiˉ la tuˬ, shu law shiˍ la tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ ve awˬ bon cawˬ taˍ ve, chi ve ngaˬ hui jeˬ awˬ shaiˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Kawꞈ maˬ teˇ maˬ yuˬ lo k'o hk'e leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ ve jeˬ kaꞈ shaiˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e, nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ ve lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ ve awˬ lawn yaꞈ sheh Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw hui htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ ve yoˬ tehꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ 13 ka neˉ 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma ve jeˬ teˇ ceuˬ pfuhˇ taˍ leh, aˬ htoꞈ ma ve jeˬ teˇ ceuˬ cha taˍ le. Yehˬ awˬ pon, mawˬ tawˍ kaˇ awˬ pon, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ geh lo ngaˬ hui g'a shaiˍ piˇ tuˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ jeˬ cha taˍ ve laˇ. Oˇ hk'e k'o, nawˬ lehˬ yawˇ ve awˬ ceˬ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui awˬ pon lawꞈ ve pa taw, ngaˬ hui g'a cha cawˇ ve, g'a shaiˍ cawˇ ve jeˬ awˬ G'uiˬsha geh ceh tiˉ hpehꞈ cawˇ ve yoˬ. Ca taw oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shaiˍ g'a tuˬ awˬ pon a yiˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve law. Haꞈ pehnˇ ve jeˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ shaiˍ chehˇ tuˬ awˬ pon, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le, chaw yaˇ ve jeˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ cha tcuh ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha ve jeˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ shaiˍ chehˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve bon hawˉ shiˉ hawˉ lo teˇ haˉ maˬ gawˬ lehˬ g'a jehˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo haꞈ pehnˇ ve jeˬ teˇ ceuˬ cawˬ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ daꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ hk'awꞈ piˇ cawˇ ve haꞈ pehnˇ ve jeˬ htaꞈ shaiˍ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui chaw yaˇ chawˇ chawˇ lawˇ paˇ paw leˬ sha hteˇ teˇ hpaˍ geh cha taˍ ve jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shaiˍ g'a tuˬ ceh ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ chehˇ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo haꞈ pehnˇ ve jeˬ pfuhˇ taˍ leh shaiˍ daꞈ tuˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ laˇ-oˆ. Miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw yaˇ ve jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ shaiˍ peuˬ g'a tuˬ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw ngaˬ hui shu geh ca chiˇ ca ngaˬ ve chaw maˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw ngaˬ hui caˇ lawˬ dawˬ lawˬ caˇ shiˉ dawˬ shiˉ cawˬ leh, ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ g'a chehˇ ve, awˬ paˇ awˬ kui chaw htaꞈ haꞈ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma shu ve jeˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ cha htehꞈ leh, haꞈ pehnˇ ve jeˬ teˇ ceuˬ htaꞈ shaiˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ tuˬ leh, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ haꞈ pehnˇ ve hpeuꞈ maw piˇ g'a tuˬ ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.